Хакасиядағы істезіг институдының учёнайы, экономика наукаларының кандидаты Георгий Шапошников 70 чазын толдыр салды. Ол аал хонии сурығларын істезіп, илееде чыл айғас парир. Саблығ учёный пис монография чарыхха сығар салған. Оларның тӧртін ӧменең, пірсін, аал хонии рынок оңдайлары тузында монографияны, чалғызаан тимнеен. Ол аның иң пастағы паза иң аарлығ тоғызы. Наука килген уже тігі, ниме, кӧп тоғыстар тоғыс салған кізі тілеп, ниме, партийный тоғысты, ниме, паза тігі совет ӱлгӱзінде тоғынған, мясокомбинатта экономист полған. Аннаңар аны ӱгренген партийный школада. Аның тігі опыты илбек, опыты кізі. Но ынабысхан наука тоғызынға тоғынарға. Экономика наукаларының кандидаты Георгий Шапошников республикадағы районнар тархынына улуғ хайығ салча. Пастаан ол тоғысты Асхыс аймаанаң, ол аның чуртазын, тилізін тӧстелгеннең пеер пу кӱнге читіре прай кӧзіт салған. Ідӧк Таштып, Шыра аймахтарын пӱкӱле істескен. Сағам Ағбан пилтірі аймааның тархыны тимнел тее парды. Тесті Орджоникидзенің Алтай районнары. 70 частығ учёнайның сағыс пӧгіннері илееде. Халғанҷы туста ағаа пір сурығ тыс пирбинче: ноға аалдағы чон мал тутпиныбысты? Хас-хаҷаннаң хакас чонның малы чаза толдыра оттап чӧрҷең. Пӱӱн кӧбізі сӱтнең итті магазиннең сатып алча. Кічіг аалларда ла кирек алыс сыхты. Кічіҷек аалларда полысчалар кізілерге ахчадаң. Мин сағынчам, надо полызарға и пасха кізілерге. Ну, хайди, кем аалда тутча мал, олар вроде тоғынминчалар, и олар вроде как пенсия пар чоғыл, стаж чоғыл. А мин сағынчам, надо оларға патент садарға. И трудовой стаж, вроде бы пенсионное отчисление, и мал пазы хозылар. Вот минің андағ сағыс. Учёнайны Тоғылах пайрамының 70 чазына хада тоғынчатхан арғыстары алғыстааннар. Чылығ сӧстер кӧп чоохталғаннар. Хакас Республиканың Ӧӧркі чӧбі паза аал хонии министерствозы аарластығ пічіктер читіргеннер. Хакасияның чон артизі Нина Идемешева паза Россияның саблығ артизі Евгений Улугбашев учёнайға пу кӱн тахпах, сарыннар сыйлааннар.